Quiero agradecerles a todos por venir a ver esta película. Supongo que algunos de ustedes se sienten tristes, tal vez abrumados o incluso con miedo, lo cual es comprensible. Pero vivir con miedo no es la forma en que resolvemos este problema. Es a través de vivir con esperanza y creer que podemos marcar la diferencia. Porque podemos. Pero quiero dejar una cosa clara. Esta película que acabas de ver no se trata de mí ni de Tim Ballard. Se trata de esos niños. Steve Jobs dijo una vez: la persona más poderosa del mundo es el narrador.